Hola, muy buenos días amigos a otro canal más de Gameplay with Luis 888. Hoy les voy a enseñar cómo hacer una fogata simple y fácil. Bueno, vamos a entrar. Vamos a crear uno. Bueno, ya entré. No te conectes conmigo. Esto yo lo termino rápido ahora. Bueno, vamos a buscar un lugarcito por aquí. Bueno, es fácil, miren. Vamos a hacerle como si fuera un triángulo. Vamos a poner una arenita. Vamos a romper todo. Y después que hagamos forma de triángulo está bien. Vamos a volar por si es cierto. Creo que falta uno, sí. Vamos a seguir rompiendo. Ok, vamos a meternos aquí. Buscaremos este bloque. Y empezaremos a hacerlo alrededor. Vamos a seguir poniéndolo para poder ver cuál es el centro. Bueno, vamos a coger este como si fuera el centro. Vamos a ponerle dos cosas más. No, espérate, está muy cerca. Es algo así. Está bien así, se sube. Bueno chicos, nada más tenemos que buscar este bloque. Y lo bueno de esta fogata, que cuando llueve no se apaga. Vamos a darle aquí nomás. Así. Bueno chicos, vamos a poner estos bloquecitos así. Vamos a seguir poniendo bloques. Está quedando bien. Perfecto. Ups, espérense. Ahora sí. Vamos a poner ahora bloques rojos. Este es el vídeo de hoy. Espero que les hubiera gustado. Así es que se hace una fogata simple y fácil. Y lo bueno es cuando llueve no se apaga. Bueno chicos, espero den mucho like y suscríbanse. Hasta la próxima.